I wan use this opportunity thank everybody wey dey this page. I wan say thank you because all of una put hand, carry sabi news, put am for order. Because maybe if no be as all of una take dey tell am say, hey brother, no be only apology you go do, go settle with these people. Maybe Sabinus for no even reason am. But I wan thank all of una wey dey comment section dey talk say Sabinus, hey bro, you no try. I wan thank all of una because una do well. Now, Sabinus don settle with Oko Polytechnic people. They no get issue again. The video dey here. I go play the video. But wetin I wan tell all our artists dem, if they call you for show, if you know say you no go fit make am for that show, no go accept entirely. No accept money, no accept say you dey come. Because once you don accept say you dey come, once you don accept money, publicity don start, money go dey waste. And any money wey don enter show no dey come back. Money wey they don use put for show, e no dey ever come back. I dey beg una, all of una wey be artist, make una dey use una head. Whether you be singer o, whether you be performer o, whether you be comedian o, whether you be anything, so long as say they dey contract you make you come do show, make you dey use your head. Make you no dey use your own dey spoil another person own. But I wan still thank una wey put Sabinus for order. And I wan still thank Sabinus say he hear the cry of him own supporters. Because if say he no hear the cry of his supporters, maybe he for no reason am. And this thing for be big wahala for Oko. But I want to thank una. And I want thank Oko people because at least they calm down until they settle the matter. Nobody hear say anybody kpai anybody or anybody beat anybody or anybody injure anybody. Apart from that one wey happen that day. Thank you, Oko Poly. Una try well well. Sabinus, by answering us, you try well well. I appreciate that. Thank you. Make una watch the video, see as they take settle the whole matter. I dey here. Ladies and gentlemen, it's still MC Crazy Leg, the Merlin of comedy, and my great polytechnic, Oko Polytechnic and Anambra Polytechnic as a whole. We don confirm and we don settle with Sabinus, and every negotiation don go well. And we believe say one day, definitely, he must still come to Oko Poly to come give us that joy wey we dey look for. So me and my boss dey here. Yes. So Oko people, we don settle, matter don settle, so no wahala, everything dey on deck. I dey with Crazy Leg, my oga Shortcut, Onowu, Papi, MC Alexis, I see say na him name, Emutos, Parrot, all of us, we don settle, so we can now rest. Oko, Sabinus is coming. Wow.